Cyrus ko kikinamda demit miten kabianga chesebel ake nelete sumek. Iyote salon. Iyote salon. Aya. Kong'et lakwa kingonamda lakwani Meleka kometo. Ko kingemeto Cyrus komut lakwa. Kosomenye ak chesebel. Sai komakele Cyrus neune tuguk. Makele Cyrus neune nebute kwenik. Mi lakwanoto. So komwono ale Meleka kokomoe koweke kotab. Kole iwe. Kokole amokibor alak kilal tokoch. Kingonyoru lakwani weri ko kikoinde makeups ko kikararan. Koron komwetkei subui koteben kora kolei koimian koinyon au. Akobore bakoswa kora komami lakwanoto koteben lakwanoto kole keker lakwet nekomi ko. Kolen lakwanoto kwane. Kolen ako kikerkei. Kikang'al. Kole katerit kabisa. Bore kong'et anyun umoini. Uchesakse. Kabachak. Akot kobir biik chome wrestling lakwa lakwa komong ak korone sukul. Sole koname taburondok. Kere koune tuguk komi Ine neyokto Cyrus kwa chiket. Konyor any kwony. Ya kasi. Cyrus. Bore wendi tinga weroto. Sai ngolen lakwanoto keru kot ni. Wele saet. Baka beek chebo babit koibe weroto ipchi lakwani. Ko ne any ne anyin en lakwanon inye. Mara kiicheng. Tinye manyuma lakwanoto. Kiker weri manyuma ak makeups. Kabwer Otor lakwanoto. ak nyama. Vera Sidika yu kikaran 2019. Buch. Maketur lakwanon any. Ama ketur lakwanon. Oker mafans any ele bebo no. Ele bebo. Wachukua yai mume wangu ele bebo. Mabat kisairo. Makat kisairo. Ama kityo kele lakwanoto. Ama satur, ama ituro lakwanoto en Facebook mume wangu. Ako betunon anyone maisha ile kende makeup sana ina. Mara anyon obeshin obore mwanaume neki. Ama siketur lakwanoto sikibarte. Makonye kobarta weri. Ako ama kenyoru kotinye makeups ak ibarte. Ak kelei kousto ko kora ak ibarte. Sikomwowech biik kole mile ak lakwani. Before ak after. Before ak after. Ama siketur ne. Alipani amuche alipan 10 million kotok en kamera lakwanoto. Oma mator koker kone Cyrus kole kakomutanan kora. Ande siboto mume wangu kole. Ndawere yu komi ndabara awande Komi. Anono. Cyrus koya metit. Ko ndakere kemi twan kono maibwote tun kobwote kobek wikit. Ale kakimas. Loaded. Tuchi. So koloden en wikisiek chu. Koloden. Nguni ingen kikobeshe as nyamileka. Koloden. Ko kibo wikit agenge mila. Koloden. Ko kiinitito konyinet kobore kason. Kikobeku wikit taban ak kolal ak kiwo. Loaded ko. Kokakwai Cyrus kabisa koutie kole yoche komi ngwondo nekwonye. Makere kole komworu kaloaded kora kere komi. Kere komi sawa. Uyo keboisien 5G ak 2G. Kwane matkeburo matkoburo kwonyik kwane tukere okos lakomach kowek kora konyo. Konyo wek kora. Konyo konyo kora nyokoburen. Nyokoburen. Berbereitu Cyrus iwekta. Lali koro. Koro. Matia lakwano, matia makawek konyo. Eh, boisiek. Unoto any sobet. Ikere family nebo siku hizi inyoru family ikere inye anan oker anan obur buch en kabuch ak oker korichon ak babangung akwa nobo 24 years sister anyun kobo 27 years aya ako kikobur 2 years kotom kesich sister ko 27 plus 2 ko 29 years abwote ale kikokilgei bichu 29 years omenye kot agenge makitar ot wikit ak chito agenge. Mume wangu, mume wa watu. Sasa motobur ak Melika. Mokibur anene ko 3 days yo kokikilgei. Kokabolchigei. Tam ko kamwiko kamwiko kamwisteo kam Run. kitare shughuli. Run to your mama. Mosirot contract nombo maamat. Atar a month. Ingen lagok ata chemi Kenya ladies ata. Ibu edek. Ingen ata ladies ata che disorin. Ingen ladies ata chetegemeonen kole mara tun kotunon mume wangu. Konyolu nguno ochi service sikobwote. Ak Imuti kityo olibo Dubai kityo. Ako lakwet tun konyoru lazima ko 1 million. That's why tam kole ine sikomokorek ex chekuket. Ko amun ngonamdagei chi oberur rabinik. Oberur. Moi ingen kele nguni Cyrus koenoten Bomet. Very soon konyone mulot. Very soon konyone. Alo ngene kinye. Kakile mwowon ngoroik. Moi mong'ute. Ni moi keyotyi paybill nebo Indonesia. Ngot kora kemwa kokole amochopchi paybill Cyrus sikende ngoroik. Sikialchi ngoroik koachore tiro. Ndano mong'u akawach chendo. Ikere osinye kerebenin kwondo sait age ako kikole makireben ot weri kiwo kwondo koloden kokakee masip konta. Kikoite mwisho complete okwo kwondo kokeboisien kobokit. Ribe kwondo kebirchi simoit kobore weri koba tinga amun loden. Koromo. Korom nea. Koui kasit kounoton. Marriage nebo siku hizi ngo last for 1 month ile iyokyi pastaisiek 300 yon kata 1 month relationship Kotachanen en oli. ibirchi pastaisiek kele Ole mume wangu ele imi. Ikase bare babe. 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 Na everything. Ui kasit. Ani any nguni kestuanan any mume wangu any ngoroichu kelach osinye ko very expensive. Expensive. Ole karisiek 5 ine. Ikere? Kelata wot nebo ata? What ngoroik 36,000 36 million. Oh, 6 million. Ngunon ko bik bik Renjishek ata chebo? Ngoroik icheken ah. Ngoroik che chuton ko renjire Kone terkakiba any indu nina. 6 range oh. Terkakiba indu mokornotet. Ane net worth nenyunet ko 2.5 billion. Ane ak Jimmy Gate kemi Kamba tu kamba. Jimmy Gate kobirwon oin kokoib ane maana nekisikai konyo Jimmy Gate Kenya ko kianai nekinyokonyoru. Andra anai ot ko komotosome Hustler Fund. Hustler Fund chekikonon ko 2 million mon any ole Koyai kasi chekono. Ile chukicha chuki kidogo kidogo. Kial kamera ne sawa. Chikikokon. Ak kamera nekinye Komosmana. nebo 7 million kamera mingin ine lakini Okay ine no no sure na. amache alwa kamera nebo 14 million nekikaker so tiwo ak tiwo. Nosunguan ketien barak kole. Drones. Bacho Tinye krenit. Mi tinye krenit amache sikechop so so yokwo koron. Bite biik bichon bo nini mafans. Oyokwa nambaishek en nini en comment section. Indewon kiy. Indewon kiy. Yon ke subscribe channel ini anan ko nebo Bonihiga. Bonihiga. Imeke sure ile ke screenshot ak iyok anan ko mume wangu imeke sure ile ke screenshot ak iwe Facebook ak isearchen mume wangu ak iyokwon screenshot ak iyokwu nambaishek ab M-Pesa. In some few minutes iwendi town itebe ngokiet. Kole konyasin kakolal M-Pesa. Chabu phone nguno. Kolal M-Pesa nguni. Confirm. Ko today any ko Cyrus any moi manyo inemu ngoma ab Bruno Star. Oi. Bruno Star kobotech. Oi. Ana ale okere kit neu Bruno Star. Obore sa sponsor na yun. Inemu album mzima na. Album mzima. Album mito. Album mito very clean. Aba ketoroti any ko in ko memwowewot nebo nini sait nebo siling ata. Ikere sait ni Ko gold ba. Sait ni ko gold, pure gold. Pure gold. Kibore mixed gold and silver. Silver ringit ako nebo sait ko gold. Ki mixen. Ko sait ni ko makali zaidi. Sait ni ko kimole I think the cheapest watch notinye ko inoni. Inoni ko 43 million. The cheapest one. 43 million. The cheapest yeah. Nomatolo koloche ra kityo amun komi Kenya. Ni yo Migos. Ako Travis Scott. Travis Ngele company nechobe Ma ko. itinye chainit nekewonyen orit yon. Mi chainit ireyu nekotoborwech kora konyo Guys, ko. guys, wana to toriker iche. Nguni any kokiome ngokiet any nguni. Ngokiet. Ngokiet. Kolenjech mutech buffet. Kama ini. Bachot ngokiet. Okose kong'alalen bichu ngokiet. Ama baketoibok mbuzi full nguni taon. Mbuzi full choma. Mbuzi full choma. Kolasu ngokiet ngokiet kitab kilo 3. Mbuzi full choma nguni. Taon bichon. So ini In short ko sherehe. Sherehe. Amwae ko sherehe. Amu ane awendi kora tor awendi amu kale ami harusi nopangochi en Ethiopia. Ko akere Morocco ko koba in koba semi final Morocco nguni. Ilele ne any mume ak ngeni. Morocco Qatar ak inyonen. Inyoyen Qatar na. Morocco private jet nengunget is na. Neimuvenotin sait Ole age. kamach. Ikere kot kowine Morocco apromiseni Morocco. Apolipon any player nebo Morocco. If it comes like kowine ra apoliponi every player nebo Morocco 1 billion 1 billion each. Every player 1 billion dollars ay mo cash. Ma cash, eh. 1 billion dollars. So approximate na cash nebo Kenya. 1 billion dollars. Tuon. Tuon chito. Rabinik chon chomoto. Melega. Chon kotinye nambait. Age. Ane ma akine boni hii kai. Chito ne Chito boni hii kai ibarte. Ara borta ini aku bawa. Boy, tadi boleh lah. Me amuchine boni kamu. Age to. Ane ba. Nanyon ak kityo Cyrus keluche kai. Ah, iya. Kosan. Kimie sawa. Kimie together. Asa. In maketar show ini. Kokakebaibaitu nea. Akere in Brunista nenyon tor nyokepire story ak Brunista. So in aki host kwane o in mume wangu ko in Guest. Guest ak Boni Higa mi ireyu. So kwane ko subscribe ak ko share ak ko like this video ak ko oborchi biik. Ak ko share kabisa. Ingen is wakale ke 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 okwanike. Kichomegei kabisa. Chomegei kabisa. Sawa sawa. Sawa sifa. Aya. Ngename korong is. Eh, Ketoret hiyo. Unoto kiba. Ketoret show. Kama sabi. Brunista o. Mwenyewe. Mesicham ng'alek ko. Kotuo eh amu ale kiten. Kitikin. Sawa. Sasa. Sawa. Bye for now. Peace. Chonjo. Ini. Ay.